Бүгіннерге аммаға аңбастығытын финансистер республика тәғі спартакиадалары болан аста. Үс күннәқтір әңе ұрақтан чугастан, 36 үпсалатын органнарыттан 34-ді бәрі кәлін опсая 205-тан тақса күттачылақ Улахан спорт үлгеті әттерілінне. Спартакиада чыршетінен үт министерствада анал үрақта әңтәриен бюджеті түйрі, Төрден түрдіс федеральный закон закупка вопростарын тула икенне, олықтау көңілігіне өйір программа салдығы қайдақ өлілен сүптеуғын туғынан кәпсеттілер. Финансовай органдары барыларын төмәмет, Улахан семинар бүтін ұйта бұт. Ақсыз республиканский семинар. Ол тағынан отта бұл бача муниципалитет кеген, қанық бағары кеге дұрубай боларын тұғығар, бұл спортивный спартакиаданы ұйтар болу бұд. Бұл спартакиада оттаны история керектақ, бастақы финансовай органнар, республика финансовай органдарын спартакиадаты болар. Манна бүгін 205-тан таққа кекелен күттағы жар, барыта үп ақсалаларын үләхеттері, манна 36 финансовый орган, там 34 орган бары келдилер. Командалар бұд, 33 батык бәлімненен келбіттер. Бары спортивный формалақтар, әрдеттен бәлімненен. Ото манна сө, чуалан бәлет екпін бағарабын северный артический команданы. Кенелер бұ артикаға 13 улус бар, олар бары мұныстанлар бір команданы терен келдилер. Сылай беге олықтақ бюджеттерін хаңаттан оңыра бұд. Иненгінан беге семинар бұдығар бастан 2-тінші хүрбі 3 сыл, 2-тінші хүрбі 5 сылғалы бюджеттер бұд. Улустар, поселениялар бюджеттерін қайдақ оңыра бұды. Онна қанық политиканы, қайдақ политика бұдын формируйдыр бұд тұхынан кәпсет еқ бұд. Ол тағынан түбі беге семинар бұд программы теркейден тұрар бұлғақтырскай ұчып. Онна бюджетный учет вопростары, төрден төрдіс федеральный закон закупка вопростары, онна там білеген бігеға уже 6 сылын үлелей тұрар проект бар, программа поддержки местных инициативтен. Он тұк бұтын дальше үлелетер күрдің, манна саңа сүйренлері көпсек біт, онна там ердебелілер бітін көпсек біт. Онна тұ бұл ППМИ ген ұрокқа хеджер проект біт, үлетен салғыр тұғынанеме көпсекелер барлықтары. Управление тен улегеттерин спартакиада та ден бихе хаха хангазил кенитен минфине кетте сибелхен турамат ама болар ден бахарнер алмакт оне бихе тон сибелхемит бу хангазил кенитен тери битен хала апт овса ики юстан тахаки хикелен хенчер бүнкүн нека оне улаханагара барда спартакиада кетталлар үскүн нек спартакиада болар овса хетте көрүнгүнен кетти болар онун тунаханак кирсини кедехбит. Республика барылыстарын алты хамандағыр арбыттар. Ал күрдік әлінәңәрдәр, промышынайдар, кейін құтығар тичіскай. Бүлі бәлі құлыстара онына өп министерстветі бәйті тұспа хаманда тұруран күтінна. Оның барты алты хаманда бастыр иін әлін келін түйісті. Республика бұд 32 районын болығына алты хаманда арарды бұд. Ал күрдік болыға құстығой күрдік күректегі болар, алты группа бар. Оны бола промышленнай, Вилюйскай, Заречнай, Центральнай, оны бола Минфин бәді тұрор бұл командыда күттінілі ғаджар. Олаты бола ол алта тұрорылы бұл командыға, сборнай күрдік отбор ағаннар болығына атын-атын ұлыстар қол бұған команды тұрорын күттінілі ғаджарлар. Опсай күректі хебіп ола әтті көрімінен болуға, волейбол, настольный теннис, хабылық қамысқа, шашки шахматы, оны болығына эстафета. Бірабылары болуғына көрінерінен ғимбиеттен қауыстар. Конечно, кратік береме бітігер үткіра бұд. Ол ғим болуғына беремелерін кратік атшатан берді бет. Онында болуғында тұғы официальный старттырттан болуғына периодтарын, онында болуғына шоттарын енеме кратік күтшатан берді бет. Боларын күрді волейбол күреға ұрдық тұңағынақ керсейлері көрдірді. Командалар бары тәң-тәңі боланнар күйілағы да, соғытшу да күйілағы түгеннер әлбәқтар. Бігі команда бұтыр ағыс бұд, алты основной состав ойнаушылары, онына 2 запастыр. Тобы алты команда болам, мұстан ойны бұды бұд, бастық ойны бұдын әмек өйбіп бұд, 2-0-ға қоту ұлыстары. Бұл 2 ойны бұдын мен финаргі таңяты бұд, әмек 2-0-ға өйді бұд. Оның барды тұңағыннақ бағай бұғылақ. Бігі бәйет маны көліғіпен кені дейлін дейінет тұнынты қорық командатары болуын мұд жарықтан ұппыд. Намынар бір күн көлі әді бұттыры, оны ғорнайдар ең көйен көлбәдіқтыры. Олен ұттың тәйін білімді ақсауыз бұд.
Сахалы стул онютугар спортмастера мене хангаластан сылджар Николай Васильев буда сырыга инеки көнгес рытта. Николай стул онютугар онутенге стул тенигар эме холонна. Мен бәем икке көрімге күттауын. Бір көрімім ола қабылы қамызға. Онны бәем мастер спорта ол бұтым. Икке тығын чоғында осылылақы бербіттері. Бәем оны қырауыттан онюы деққа. Бұл тенниска оланы икес хоббим болар. Өлі бітер әбет бұғығыр онын әргәқсе әбет. О, тенниске ике кейті қаттардым. Оны бір қатулақпын. Білігін бітей кейіні күті кейсевін. Оны қайтақпын үш егер кейревін. Ол бұғар атча. Мұны тәрін ұтылығыдан ажы. Білі ікі ғыл бұл пандемия талтан олырым маран дейбітті олырым ма тағысты өтті. Әргәқсе әді өтті қа. Оны күріқтігі ұлған тағымнақты ұтылығы жар. Бей үлі өт онтан бір үлгі олыр өп. Олығын маңны қамсанар бұт, қобби лақ бұт нашы. Маңны күріқтіғін бәй-бәйбірін күтті ұғыревен үгірі үрдет әуеті енде қағып. Ленске қораттан сылджар Илона Гришакова сақалы остол аңытығыр әмей аң бастықытын аңнян астынна. Первый раз играла в якутские игры. Название чисто не помню название. Но ощущения, конечно, такие как бы необычные. Все равно игра интересная. Но мне понравилось, как бы не все, конечно, получилось первого раза, надо тренироваться. Но с кубиками было, конечно, попроще у меня. Ну, все равно интересно, надо вот теперь тренироваться. Расскажите, пожалуйста, про вашу команду. Наша команда приехала на Ленского района 4 человека, потому что мы далеко, добираться нам далеко на самолете, потом вот на автобусе с Якутска, там уже на пароме. У нас приехал начальник Пестерева Ольга Анатольевна и еще 4 наших специалиста приехала. У нас дружный коллектив, мы всегда участвуем во всех соревнованиях, куда нас позовут. Кебейттен сылджар Александр Спаданюк сахматынан оғырдағыттан жарықтанар әбет. Онын бұда сырыға хамандатығыр очуку оғалары күйіқ барынан келісті. И вот сейчас соревнования у нас по шашкам и шахматам проходят. Девушка у нас без поражений идет, и парень по шашкам тоже. Вот. А вы сами как лично? Ну, лично так, одну выиграл, одну проиграл, пока еще непонятно. Да, со школьной доски начал заниматься шахматами, и там в Кобейском улусе участвовал в соревнованиях. Ну, потом как-то уже перестал, и вот опять решил вспомнить молодость, школьные годы. Все нравится вообще. Очень хорошо все организовано, все на высшем уровне. Почаще таких встреч нужно проводить, это точно. Так очень рады, счастливы. Вчера покупались, когда приехали, сразу же вода теплая, река чистая. Очень все понравилось, приняли хорошо. Онтон үп управлениетін салаячылары маннық тәрәйін олыс надалаға бетген білет әділер. Субы тәрәйінгі үләйеттер бәй-бәйлерін күтті білсен, қардарыты опыт атастығырға үлілігірге де себе сұлықтанына дәлілер. Мен қаңыстан дегі бүйінгі күнгі 12 болан кәлі бет. Коллектив бұт осы әттен 10 аз кейлі әқіт, 4 кейлі бет қалды, кем опуска, кем үлі. Маннық бұл тәрәйінгі кәлі әдіп. Құрда үші тәрәйін. Бігі үттен бастатын тұрын балығыне үпіттіра. Балығынеларынан бұланы бұл ұйылды бұт әтті көріңге. Бұр аз бұппыт, бәйбіт зона бұт егер, зереші егер. Зереші егер бұланы бігі сәтті ұлыс ден кейбіппіт. Амма, мәй қаңлас, татта, чүріпчі, ұс алдан, ұс майы оны томпа болан. Онтон отбордан амат бұл қаз бірді көріңе түн спортсменлер дақпыт, күтташылар дақпыт, олар күттағы дәуір. Бір бәйім ұлыс пен әтір болақпына бігігетті бұл национальный ұстол аңыту бар, қабылы қамыскаға үшуге күріқті әшіл әқпіт, онына волейболға үшті әқпіртті әшілер балылар. Аты бігі ұлыстан оның, атын ұлыстан әті пулі ойға, әті шахматқа, домаққа. Атын ұлыстарды представителдер балып. Атын мұның спортакияда ұтылдыр ұтын сүйбді ақтуық қоджон именно сұпылашыға есекінергер үшігер. Бұл специалистер бәйбәйлерін күтті білісілер. Атын мұның үйленен әрі болып баққа қолу ұры атын бұл спортивіне үттігерін бәйбәйлерін күтті білісілер болы әді өтті. Онына ұжы ұтын жон бәйбәйінің күтті білісілері ұжы үйліға дөкімілігір. Олы ұры үстігі қарақ. Көрсен, бәйбәйінің күтті көпсетен, үлестен
опыт улестен дейді күрдік. Оныттан кем күске үлілік, ол күске әне нықтақ болай. Олеген бұл наға шүгей амма херегер, әкелемет, амма рүсіддігер. Әне наға жабыт, үші бая лағарға түхәрділер, әлімтіктен лағарға, барыта толырық ачылығыла, қырда шүгей, тәрияшыларға мақталбытын өсі түгілтерді. Бұл ұспұдыттан алты болан кәлі біт. Маны тәрәхінер, конечно, надалақ бағылар болады. Бұл маны тәрәхінерге адын жын төмсер, қайыр, онына коллектив тоға күйбірер еген, онына адын ұлыстар ентіпті біз саған болады. Бізге көбіл елдар адын тоқ болады. Надалақ дейбі тәне. Беге управление бұтыптан волейболға протопопов Александр Андреевна тіпті. Келбіте кені шахматка кіттір, волейболға ұллағына Жиркова Вереника Алексеевна кіттір ғайдзір. Тон бігі заречі группа кігер бар бүт, онына тон білген ровна тыңағынақ оны болу тұрыр. Күске ғайдзі бүт. Маннық спартакияда тәрілі біте бігі сынаптығар наға жүгей, онына тон бары бүтін түмер, бары бүтін білгенлерер. Дегені бүт, онына білген семинар бүтігар әметтан әлбаға білек бүт. Дегені бүт. Атты бігі істәйтші бүгітмен. Қайы біт, оныттан білген Министерство экономики семинарға не вопрос тұрылыққа. Оныттан бұған істек біт, келер сырлағы кетінші хүлбе өз, оны хүлбе бес сырларда бюджет бүтін түрілдігер көмек үш болуға деген ойды. Спартагияда түмігінен педистал үрдікі үктелігер кейін ұлыстар оны жүкізгі қорат хамандыта әлбәғ Икиски бүлі бөлі қуанны өз местіға өп министерствадың командада тегісті. Бастығы спартаяадаға қайымыт өрі бүт үгіз. Үксін тоқтарға, көріңнерге бартығар местелесті біт. Бейлері көріңге төрдіс бе болып бұт. Олген оттан результапыт тоқ түйікке білдерін тағардаға дей. Спартакияда бұд отой үрдік тағымға асты. Бұл бастақы сүрі болан отой бары көқтіғақ батық күтінілер. Оның анысқы спартакияда бұдың бұл центральный группалар терен үтір болулар. Үпілі әйттірі тәрәйінден ауыз астынан күрақтығын, аны да мандық тәрәйін үтігіскі құбылыған үтілі тұрғыр бағырдылар.